Muy buenas noches. Hoy nos encontramos en una convivencia familiar, ya que se fue la luz aquí en el ranchito de Huiziopa, pero la estamos pasando a todo dar, ¿verdad, chiquillos? Sí. Sí, miren, aquí con personalidades como Huicho, nuestro amigo de la familia, y también una luna llena, miren, hermosa. A ver si se alcanza a apreciar ahí. Se ven las estrellas, se ve todo precioso. Vean qué hermoso se ve. ¿Verdad? Se fue la luz, pero la estamos pasando de maravilla, ¿verdad, niños? Sí. Ahora sí, una noche de asar bombones. Vénganse todos, vengan, vengan. Vénganse para acá para que los vean. Ven, rápido. A ver, enséñenlos aquí. No se vayan a quemar nomás. A ver. Vean. Pobre bombón. Aprovechamos de que no llovió este día, pero no tenemos luz desde ayer. Y así la estamos pasando de maravilla todos. Una noche muy bonita. Ay, mírenlos todos contentos, todos felices. Aquí en el rancho se va la luz cuando en tiempo de lluvias. Y tarda hasta 3 días en llegar, así que tenemos que buscar algo que hacer para divertirnos. Y la verdad sí la estamos pasando muy a gusto. Saluden todos, chicos. Hola. Saluden. ¿Están ricos los bombones? Sí. No lo he probado, pero... Se está ahogando mi amigo Huicho. Mi amiguito Huicho se está ahogando. Coca. Quiere coca, dice. Están calientes, Huicho. No lo aguanto. No hay refri. Digo, no hay luz. Huicho quiere hasta un café. Y así la estamos pasando muy a gusto y así me despido con estos deliciosos bombones. Vuélvanlos a poner, ya se los acabaron todos, véanlos. Adiós, digan adiós, adiós, adiós. Aquí anda mi hermano, miren, vean a mi hermanito. Vean a mi carnal. Mi carnal seguro agarró 5 bombones. Yo agarré 6. A verlo. No, agarró 2. Está a dieta, dice. Mira qué chulada. Adiós, adiós. Adiós, amiguito. Diles adiós, Huicho. Adiósito.